كبرت وعيني على الكرة. في الاول كتجي شويه صعيبه، بنت كتلعب وسط من الدراري باسكو الدراري هما اللي كيلعبوا الكره. Aujourd'hui, on est en 2022. Une fille, si elle veut faire du foot, il faut qu'elle fonce. In the women's game, you do see a lot of raw and pure emotions and talent. Le Maroc, ça a été une terre de foot pour les masculins, ça doit devenir une terre de foot pour les féminines. Et on enchaîne, allez. وانا نجي ولا انا واه درت معاها كنشد سناء مسودي جوز ديال لي فار وديال ليكيب ناسيونال. البوست ديالي في لي فار اتاكونت وحتى هنا اتاكونت اكسونتري. بما ان البلوبار ديال البنات الفريق الوطني جايين من المغرب وسيرتو من لي فار، غادي يكون انسجام كبير. اما لي زوطخ في اللي جايين من برا فهذا جروب ديالهم وهذه دارنا كاملين، وكنحاولوا نهضروا معاهم بلي لونغ اللي هما جايين بهم، سواء الفرونسي سواء الانجلي سواء الاسبانيول. كنحاولوا نتادابطاو معاهم ونوصلوا لهم لانفورماسيون. شكرا. My name's Rosella Ryan and I currently play for Tottenham Hotspur Women in the Women's Super League in England. I'm a striker and I also play striker for the Moroccan women's national team. This one? Nothing. Anyway. Living with a lot of girls that are from different cultures, different backgrounds on the team, it's a new experience for everyone, and I think for me especially, I can't speak French, I can't speak Arabic. I'm trying to pick up on small things when I can, but on the pitch, the football does the talking, and that's the main thing. But it's a very interesting place to be with so many different personalities and cultures and languages. مزيان. كرة. Kora, it's a ball. It's a ball. Yeah. قولي شي كلمة أخرى. Don't make me say anything bad. Et 2 fois la perdue. Je m'appelle Salma Mani, j'ai 32 ans et je joue milieu offensif au club de Saint-Malo en France et milieu offensif aussi avec la sélection nationale marocaine. Ça tape sur tous les trucs, hein. Ah, c'est 10, ça, c'est pas 50. C'est une équipe qui vit très bien, beaucoup de bonne humeur quand il faut, beaucoup de sérieux aussi quand il faut sur le terrain. Il y a certaines filles que je connais depuis pas mal d'années. On se considère comme des sœurs, on est là depuis des années ensemble. Dans le même objectif et on discute beaucoup, on rigole beaucoup. Après, il y a le moment de travailler aussi. Ça se ressent aussi sur le terrain quand un groupe vit bien. Sur le terrain, ça se ressent aussi, donc je me sens bien dans ce groupe. واحد رجعوا لواحد ديري واحد دور ما عندهاش مع البوات. ولد حافظه زوزاهم كنحفظها في رمضان. لا واقع سيري هنا ان شاء الله مشينا. شنو غنديروا دابا؟ نمشيو للطريقه. باقي الطريقه شنو عندنا العشاء. العشاء مع 12 قلت لك. اختي مشينا يلا يلا بلال. Allez, blanc au milieu. Voilà, encore. À un moment donné, vous avez bougé.
غزلان شباك لاعبة الجيش الملكي الكابيتان د ليكيب ناسيونال ميليو تيران. عندنا بزاف ديال لي كونسونطراسيون مع بعضياتنا، راه حنا مجموعين من شحال هادي وديما تندخلوا ديما عندنا لي ماتش اميكال، دونك هذا الوقت هذا كيخلي الانسجام تيتطور ما بين اللاعبات. Je suis Imen Saoud, je joue au FC Bâle en tant que milieu gauche et je suis en équipe nationale A avec le Maroc. J'ai commencé à regarder le foot avec mon père à la télé et j'ai tout de suite été passionnée parce que lui c'est un grand passionné. Ça s'est tout de suite diffusé entre nous, ça a été on va dire notre point de cohésion. Et après il m'a inscrit, j'ai essayé et ça m'a énormément plu et depuis je suis ici. الاب ديالي معروف على الصعيد الوطني، هو يعني من الناس اللي حققوا كاس افريقيا عام 1976. تذكرني ماما بواحد الظريفه، كانت واحد النهار دخلت للدار وكنت لابسه حوايج الكره وهي بدات تتغوت عليا ويقول لها غادي تخليها ترونكيل حقاش هذه هي اللي ان شاء الله غادي تحيي الاسم ديالي في الكره. وهذه الكلمه هذه بقات دائما كتعاود ليا ودائما هي اللي كتموتيفيني باش ان شاء الله نبقى دائما نلعب الكره ونشرف الاب ديالي اللي يعني للاسف هو ما معناش اليوم تندعي معاه بالرحمه وكنتمنى انني يعني نوصل لداكشي اللي كان دائما بغاني نشوفه يشوفني واصله ليه. My story with football is pretty crazy, really. I grew up just playing out in the park and nothing too serious. And my local team, they picked me up at the age of 8. So I started training regularly with a girls' team in my hometown in Reading. I was quite fortunate that there was a lot of girls in my academy and my teams. I know in other parts of the world we're not as fortunate as, for example, my hometown, and you have to play for a boys' team if you want to play football, which personally, I don't think it's good enough. Je m'appelle Samia Fikri, je joue au Montauban Football Club en division 2 en France et j'occupe le poste de milieu droit ou milieu gauche parfois en club et latéral en sélection. J'ai commencé le foot dehors, dans la rue, avec mes frères, enfin mon frère et ses copains. J'étais un peu un garçon manqué, je passais mon temps dehors. Et dans le quartier, il y avait qu'un stade de foot ou des jeux, la marelle, mais j'ai préféré choisir le foot. Dernière, top. Fille, c'est vous qui avez gagné. اول مره دخلت لشي نادي كانت عندي 5 سنين 6 سنين، كان نادي عادي ماشي زعما شي واحد اللي معروف. ما فامي ما كانتش قابله بيان سور سيرتو ماما، الوغ كو بابا كان كيشجعني بزاف، هو اللي كان كيديني وكيجيبني وكيوريني بزاف ديال الحوايج على الفوت. Ce que j'ai ressenti pour ma première sélection en 2012 par l'équipe nationale du Maroc, c'était une grande fierté, un grand honneur. Aussi pour ma famille, parce que quand je l'ai appris, je les ai appelés de suite. J'ai senti à leur voix que c'était une grande fierté pour eux. Et du coup, ça m'a donné encore plus envie de venir défendre les couleurs de mon pays. C'est toujours une grande fierté de porter les couleurs du Maroc.
اول مره غيعيط لي الفريق الوطني كنت كنتريني مع U20 حيتاش كنا كنبريباريو حتى حنا لوبجيكتيف ديالنا وعيطوا لي في وسط لو ستاج قالوا لي بلي اون فوا غتسالي ستاج غادي تطلعي معنا لو ما غاديش تخرجي وفوالا فرحت بزاف بيان سور. Quand j'ai eu en 2021 Reynal Pedros qui m'appelle pour me dire ouais, on est intéressé pour que tu viennes jouer en équipe nationale marocaine, c'était une fierté. Après la sélection, ça donne envie, surtout à 19 ans quand on t'appelle pour te dire oui, on est intéressé pour l'équipe 1. Moi, je pense que là, je suis en train de réaliser un truc que j'aurais jamais pensé réussir. Il faut que le ballon aille directement dans le but. Il n'a pas le droit de toucher le sol entre la planche et le but. J'ai été appelée en équipe nationale marocaine pour la première fois en novembre 2021. C'est vrai que j'avais fait quelques démarches auprès d'un Moustapha Moussaïf qui intervient beaucoup en France pour le foot féminin marocain. Je m'y attendais pas aussi vite et surtout pas en équipe A, mais c'est toujours une fierté et un honneur de représenter son pays. My dad is Moroccan, so it's very special for me to play for this team and be here in Morocco and be putting on the jersey for my family, of course my dad, but also my mum. She's very proud. She's Scottish. She wanted me to play for Scotland, but no, I chose Morocco. With the African Cup of Nations coming up this summer, I think it's a very, very exciting time to be playing football here in Morocco. So yeah, it was a good choice. Pied droit, c'est-à-dire que si ça s'allume vert, je touche main gauche et pied gauche. Rouge, main droite, pied droit. Okay? Non. Je suis Saba Seguir. Je joue à la Sampdoria en Italie en tant que milieu de terrain et aussi en équipe nationale du Maroc aussi en tant que milieu de terrain. Là, ça chambre un peu là quand même. Ok, good job. Dans l'équipe nationale du Maroc, on vient toutes de championnats différents. Donc forcément, c'est des styles de jeu totalement différents les uns des autres. Et on essaye justement avec le staff qu'il y a une ligne directrice de justement tout être dans cette ligne. Encore une fois, on va vous montrer, c'est vraiment un titre indicatif. Le Maroc, c'est l'identité technique, c'est des joueuses qui aiment le ballon, qui aiment jouer au ballon, mais il n'y a pas que ça. Donc il a fallu travailler aussi différemment pour pouvoir avoir une identité globale et apporter une dimension athlétique. Ça fait 15 ans que je joue en France, en première division. Alors la différence entre le foot en France et le foot au Maroc, sur le terrain, il n'y a pas de réelle différence. C'est surtout dans ce qui est infrastructure, développement du foot féminin, des écoles de foot. Parce qu'aujourd'hui, en France, les jeunes filles sont formées très jeunes. Encore, ouais. اللي ناقص في كرة القدم النسوية الاحترافية في هذا الوقت هذا هو المنافسة في البطولة، حيت المنافسة هي اللي غادي تخلي النيفو يطلع ديال كاع اللعابات، وإلا طلع النيفو ديال اللعابات دونك غادي نقدروا نوصلوا للمنتخب يعني طالع المستوى ديالو. داك النهار ما بغاتش هاد الماتش ان شاء الله يكون خير.
L'équipe marocaine se situe au niveau africain derrière encore des nations comme le Nigeria, comme le Cameroun, comme le Ghana, comme l'Afrique du Sud, voilà, qui sont des nations très fortes du foot féminin africain. L'objectif, c'est de concurrencer ces pays-là. معاك الماضي والحاضر والمستقبل. الماضي الحاضر والمستقبل. C'est la dernière ligne droite pour la CAN, du coup on est toutes concentrées et prêtes, surtout qu'elle se fait au Maroc cette année, ça veut dire que on est le pays qui accueille, donc on est obligé de la gagner, on va dire c'est chez nous, on a tout pour réussir. L'aspect physique est très dominant. Les filles en face de nous ne s'arrêtent jamais de courir. Donc par rapport à ça, forcément, on doit être prête. Et je pense qu'avoir le ballon contre certaines équipes africaines, c'est un avantage, étant donné que si elles ont le ballon, ça va très très vite au niveau offensif. من حد لا كان كتقرب وحنا كنخدموا يعني بواحد الجديه وكنخدموا بواحد الطريقه احترافيه وحنا يعني مآمنين بداك الشيء اللي عندنا وكنتمناو اننا ان شاء الله نحققوا هذا اللقب هذه اللي ماشي صعيبه وماشي مستحيله. Of course, with the African Cup of Nations being in Morocco this summer, it's one that every player is looking forward to, every staff member is looking forward to, and preparing for tournament football mentally and physically, a lot of people do it in different ways. For myself, it's keeping calm off the pitch, and then on the pitch, of course, putting in the hard work, and in the gym, making sure that I'm in the right shape to be as quick as I can, as strong as I can, and putting myself in the best position to be able to perform. This place is beautiful. Very good. Very good, very nice. Dima Morocco, Dima Morocco. Dima Morocco. Tu dois marquer toi. Hein, tu dois marquer. Bien joué. Bien joué. Hein, toi aussi. واش تبارك عليك هذيك تجي عندي كيف معاهم قافل شكرا ديما مغرب الماتش كان مزيان. هذا ماتش ديالنا باش نديروا البريباراسيون ديالنا لاكان. كنتمنى نكونوا درنا ماتش مزيان وحققنا كاع داكشي اللي بغينا. دونك حاولنا نابليكيو كاع داك لي كونسيل اللي كانوا كيعطيونا لي كوتش وان شاء الله باقينا ماتش اخر اميكال كونتر غانا. كنتمناو اننا نكونوا احسن من هكا ونزيدوا نبريباريو باش ان شاء الله نكونوا في لاكان واجدين. bien. Allah. نبغي نقول للجماهير المغربيه باللي حنا محتاجينهم في هذا الوقت وبالضبط في اول ماتش دوفيرتور لينا في المغرب. On gagne et ce sera bien déjà.
J'aimerais dire au public qu'on soit aussi soutenu que les garçons, parce qu'on le mérite aussi, qu'on soit des filles ou des garçons, on représente le Maroc, donc c'est important de nous soutenir. I want to win the African Cup of Nations, and you know, we have a World Cup qualifier at stake, and I want Morocco to be at the World Cup in Australia in 2023. I'm really looking forward to seeing the Moroccan people in the stadiums this summer, and I just want to say thank you and keep on supporting us, and I hope that we can do you proud this summer. يحتل عندي جنح ان شاء الله نربح لاكان 2022. بما ان اللاكان عندنا في المغرب فاحنا خصنا نتعاونوا عليها كاملنا باش ما تخرجش من المغرب، لا من الناحيه ديالنا حنا كلاعبات اللي غادي نعطيو المجهود ديالنا 100% وما غاديش نبخلوا بحتى شي حاجه، مي محتاجين بزاف الدعم ديال الجمهور اللي كنتمناوه يساندنا في هاد اللاكان هذه. Pour cette CAN, il faut que le public soit la deuxième joueuse et qu'elle pousse cette équipe nationale, qu'elle encourage cette équipe nationale. Et je pense qu'on est capable de faire, avec l'appui du public, faire de grandes choses. Mais venez vous intéresser au foot féminin marocain, vous allez voir, vous n'allez pas être déçus. My family, they watch. Wait till the summer. That's when the real show begins. Non, ça fait énormément plaisir, vraiment. ديما المغرب. C'est un très bon match. Merci, merci. Bien joué. Merci. La Zaz. Bon retour. Merci. On parle français. See you in June. Inch'Allah.
semaine, Saoud. On est sur le déplacement. ان شاء الله لا كان ان شاء الله ان شاء الله نكونوا واجدين ان شاء الله 100%. نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله لا بغى الله. اوروفوار، غنتوحشوكم اخوتي وتهلاو في راسكم نتوما، وغنتلاقاو في لاكان وغندوزو اوقات حنانين وزوينين معاكم وتهلاو ليا في راسكم نتوما. نتلاقاو في لاكان ضروري ان شاء الله. علي الله يعاونكم، تلاقاو في لاكان.